MYS 2021 ningkan kethom kechok Diphu Club alongsi son throk asong atum pen katalon pon. Karbi Ex Revolutionary United Forum thihek pen KERUF pen patirpisi kedamtang 2021 aningkan Chiti niphai phli arni abarim son throk risim kangtang ke-otang KLNLF, KPLT Rothom, UPLA, PDCK lason throk asong pen Government of Assam, mate thihek pen GOA, Government of India, thihek pen GOI angbong lamdon MYS 2021 kachetok ningkan kethom an nangchoksi Chiti niphai phli 2024 Diphu Club along alir alon pen katalon. MYS 2021 sorkar pen monsam alamdon chetokdet aphi kopi koson pensi lamdon along kedo-an a-clause kepachun longji aputhak mei along chingki chingvai pado. Karbi Ex Revolutionary United Forum amaiphu P Dili Terang kachari pon amei along konchungbang Longki Bey pen ajok mei kepha lamthe lapen alohi kepachini apor enponlo. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia chetongdunsi abarim son throk kejapon atum lapen cadres atum aphan Assam Police pen kipipon avarsai kipipon thekji lapen kedamtang a-case ban kedo-an kepajutdapji aphan lamchak kachipi tekang lapen rehabilitation pack mate Stephen atuntin aphan chiklo jonthom aphan tangka nang release po puta son throk kedo-an officers lapen cadres atum aphan lamchak pisi ning pathe tekang. Mei along KERUF asong pen cadres kedo-an atum aphan kesung ason kedo-an along karjapdun thekji lapen sorkar pen kelong nangji lapen keklem pon nangji asai an tame chingki chethan chepachini pon seroi asai dengponlo. Lapen kejabangphu atum do-an sitame kejapon thek pameji aphan son throk officers lapen cadres kedo-an pen chingki chethan chimung ponlo, non ephrang akengkam keme kachijor pon thekji aphan. Lapen pini labangso MYS 2021 ningkan kethom kechok Chiti achiklo niphai phli ningkan 2024 arni monsam alamdon kachetok pon arni katalon pon amei jutdet pen Karbi Ex Revolutionary United Forum amaiphu P Dili Terang aphan pherangke abutung pen karju pon ahut kethak pon GOA lapen GOI pen monsam alamdon Chiti achiklo niphai phli ningkan 2024 Delhi arongsopi along monsam alamdon kachetok dam ke son throkdet le labangso monsam alamdon MYS 2021 kachetok dam kali, ladak ridak kachipidun lake Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang jok sita ridak kachipidun do, la apotsi son throk atum aphan monsam alamdon kachetok MYS 2021 kepachun ponji, kepachun ponpedetji lake CEM Doctor Tuliram Ronghang ta anghor thepik. Lasi nelitum son throk asong aphan kemesen alamdon kachetok jongsi kepachun ponji pulotangte alangli aphuthak ta anghor dolo lapen ke-ongdung a-clause an implement ponji aphan nangcherap chetodun nangpo puta ningjepon. 2021 aningkan netum song throk chelangsi India government, Assam government lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen song throk chelangsi netum agreement chetoklo Karbi Anglong apharman. Lasi pini abangke ningkan kethom kechok, lasi nelitum labangso ningkan thom kechoksi katalon. Lasi netum la netum leader do-an aphan chehangsi netum song along jitu kechunche pen netum kosonsi mane song chetokdet pen netum kosonsi kereng nangji ma pu lahai pen isi pini abangke bidi suri kachipi. Mane case alam abangke netum non ta government chikivai lang. Lasi case abangke dak sonni do. Isi abangke heinous lapen isi non heinous. Lasi non heinous an abangke latum pajutlo. Tapi heinous mane hala abang aphan abop. Suspect lo he abop. Konane bom bang bop der. Komane aphan kidnap mat pathilot. Lahai abangke heinous latum palilo. Lasi heinous case abang latum non police atum investigate bom lang. Lasi latum non kenep kenep ne detlo he. Sami halaso case abang non sapso latum government atum abang chingvai bom lang. Lasi hala ta jut jut apo. Pani si netum chingvai lo he, je non 70 ne an ke atum a-case pajutdetlo he. Lasi non ako 70 a-case abang, aphai abang kali he. Lasi a-case abang non ako 70 pajutpo pusi nangkechak. Itum accord kachetok ahut, 50 mate non-tribal atum aphan chojordet asonsi nelitum aphan akoi nangkepi do, laso aphuthak nanglihin nangkepi do. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area, lasi koson pensi labangso 10 seat ke open for all. Oh, kali nangli karju mesenlo. Ye alam abang aning jangji ave, bang Karbi Anglong ke kopine ason bak agreement dolo pulote di kasorsar atum dopikpik, lata ahok alam. Pen halatum kasorsar ta hedi ju arjume-o. Sitame kasorsar vek atum ta, latum ta 10 seat for all pu ephan nangkepu chokche mati. Latum ta ha athak bonam thekji ma, thekthe. Lapen nelitum kachetok nangkok kopi apot ma, lake hala jitu nelitum aphan nangkepudunvek atum ta chini. Je nelitum ta ning hanghe ke, 10 seat pen pidai pu ke. Sitame isi a-system pen lo. Je alar abang ke itum Karbi Anglong non dobom Autonomous Council ke reservation kali ST aphan. Ta nelitum abang kachetok abang lo pulo je, nelitum ko-an lo ho, 35 seat abang ke nelitum Karbi Anglong aso nangji pusi nelitum chetoklo. Lasi non laso Karbi Anglong aso 35 chetokdet abang ke latum seat bat mati, 45 ne seat batji mati. Lasi 10 seat abang ke open for all pinangkok abang lo pulo je Karbi Anglong ke Karbi det kalidet. Bang akhei ta do. Lasi athe India aron along abang ke inut akhei aphan pareng long nang puke poisa nangpipe. Ba det solai longle. Lasi det kesolai pulote kadokave akhei do nangji pusi latum pulo je 100% si nelitum demand lo. Sitame 100% ke upai avelo, 35 hala pilo po 10 abang ke lake nangtum reservation pi nanglo, lake open for all nangpo. Athe nelitum chinilo he, je dak Anglong aso ke itum si ong mati nohok ta. Dak along tin ta bang akhei do kali mati. Non tame bang akhei nangbat-olo pusitame ko-an si nangbatlo. Di. Lasi nelitum matha la hela kechojor pu abang nangkepu abang lake chokche abostu ke kejor kali lake. Athe kechojor ya arat kopilo itum. Karbi Anglong chojor ke nelitum odhikar ta ave. Ako pi kam lo kejor ako. Halatum ta nangpechojordet pu nangkepu ta odhikar ave abostu ke. Je halatum ta Karbi Anglong asor ta Karbi Anglong asor mati. Je kaprek kaprek atum XYZ ta nangpu la song kep, o song throk atum abang ke seat kep chojordet. Ante alangtum ke kopilo eklem thek ke. Di, nelitum aphan nangkesorsar abang nunilo he. Lake to sorsar lo. Sitame halatum methang nangchematha tha, amethang kengtong kopilo. Di, ne puji he, hala non kehangjo atum. Di, nelitum aphan nangsorsar atum. Pini arni Karbi aphan pilo vanpi thek ke. Di, nelitum ke 35% abang ke reservation van theklo, halatum pilo van thek ke. Halatum ke kali kalang ta kahilidunlo. Asong men upelo he, ta lason dopik kahilidun atum. Lasi labang ke ning oi meme alam he. Je nelitum la-an hile kaman chesong pen nelitum foreign pen nelitum dolo, hile kaman chesongdet pen aphi. Ako nelitum kechetok chokche henten pu nangpudun abang ke ning oi lak alam lo he. Sitame lake nelitum alam aphan direct ning oi he. Ta chematha nangpo. La-anchot alam abang ke. 2021 aningkan pen nangtum accord chetokdet pen kopi pilo lo non an implement ta? Ka-implement pulo tangte bala clause wise dam pulote lake doji he. Di, nelitum chetheklong abang lapulo lakh phli phli ta longlo. Anpar ke non ason la kopine, kopela Sainik School tangho, kopine solar tangho, pen ke la package amukha he. Package amukha nanglelo. Anpar ke la B.Ed college ta Goa la keba, Hamren along kimbomlo. Sonak thaksi non kevang jilang arni abang ke nelitum kaprek kaprek scheme he, lata nanglepo. Non nangli dolang he, pen la Prime Minister ta vanglo mati. Lasi Prime Minister along isong mangbong pen ke hala B.Ed college ke tanglo he, tengbomlo la. Lahai theklonglo he, anpar nelitum case amukha nang withdraw pilo. Lahai ta ning aronglo he, pen ako non recently pini SP abang pulo je song pho atum abang ke mane stipend longlelang. Lasi laso stipend abang ta non chiklo ni pen aphi lo tangte nangpipo pusi pu he, chiklo thom thom aphan. Lasi lahai lo he non ma theklong abang ke. Ako lake clause suppose lake political matter pinak mati. Nelitum ke chetokdetlo, anpar baki la government atum akam lo he. Lake nelitum thangta dak ke pudunlo. Athe kachetok lason bostu je, agency ta papadun, agency pakom un-e, kachetok bostu ke. Dari koma ta larun-e, chetok tanglo pulote. Alam lalo. Lasi nelitum ke chetokdetlo, chetokdetlo. Lasi baki abang ke la government atum akam lo. Pen government atum ta nelitum matha alam lo he. Je la non BJP atum non ningkan kethom government solai bom la hurti mane kadokave. Nelitum te kalilo he. La non ason All India along kachetok atum an tame chundun lapji pusi nelitum ningthe do he. Non kevangji MLA election ahut sitame nanglitum la kerap asong ahin pen nanglitum election kethurdunji lapuson kachesik do. Nelitum ke non abang ke chingvai avelang he. Sitame lake monit atum nangdot kedo he. Je la-an chesong pen ke pine election thurdun asonte pu nang hope abang do he. Sitame nelitum lahai political alam abang non abang ot-elang. Lasi mo kevang jilang arni jongsi chingvai do pulo tangte ahok lo, politics ke lake jondun nangpo lake. Ne dedelo he. Kadokave India aso atum an ke election ke participate ke heno kali mati. Participate dun nangpo. La-anchot hedi abang ke. Apor si chini pulo. Apor lo. Accha, he isi arjung tung lang. La song throk along klem pari dopiklo mati di. Lasi latum aphan ba boreng ahoi kebi ason dolo ma? La do. Hala nelitum kachetok along ta lo lake. Clause 2.4 lo mangde. 2.4 along ta do. La parliamentary he. Laso aphan ta kipuponji do, anpen non ene la Karbi Anglong Police pu along sitame penang aphan ke un-a kipi un ajakong dotik keklem ajakong la kipi arat do la bage ponji pusi ningthe. Lasi laso aphuthak nanglitum pini kehang ason do ma, mane nanglitum asong klem pari la nang la la nangthik pipon nangji lason ya. La ছয় সংগঠনৰ গোটেই কেডাৰ্ছবিলাকক লগত লৈ পেলাই আমি আলোচনা কৰিছোঁ, আমাৰ সংগঠনৰ ভৱিষ্যত কি কি পৰিকল্পনা আছে, এইবিলাক আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু এতিয়া চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা মানে কি ক'ব যে প্ৰায় মানে সম্পূৰ্ণ হোৱা নাই আপোনালোকৰ কাম কাজত? হয়, আৰু চৰকাৰৰ কেডাৰসকলেও, আপোনালোকৰ সদস্যসকলেও পাব্লিক মিটিঙত, এনি আদাৰ টকছত কিছুমান অভিযোগো আনিছে, সেইবোৰৰ ওপৰত কি ক'ব? হয়, চৰকাৰৰ ফালৰ পৰাতো এনেই, চাওক, আমি, আমাৰ সংগঠনৰ সদস্যৰ সংখ্যা বহুত, 1926 জন, 1926 কেডাৰক চৰকাৰে অলৰেডি ভাৰত চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা 4 লাখ টকাকৈ সংস্থাপন দিছে। এতিয়া এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে 50 হাজাৰকৈ দিছে। গতিকে সেইখিনি দিছে। এইটো আমি, মই এইটো যথেষ্ট হৈছে বুলি কওঁ। তাৰপিছত আৰু পাৰিলে আৰু কিবা কৰিব লাগে আৰু সংস্থাপন দিবৰ কাৰণে আৰু চেষ্টা কৰিব লাগে, এইটোৱে আৰু মই আহ্বান জনাম চৰকাৰক। আৰু আপোনালোকৰ সদস্যবোৰে প্ৰায় কিছুমান কেছক লৈ পেলাই ভুগি আছে বুলি কৈছে, তেনেকুৱা ধৰণৰ মানে কিমান সোনকালে আগবাঢ়ি যোৱা মানে? এইটোতো চাওক, এইটো আচলতে চৰকাৰৰ ভুল নীতি আছে। যিহেতু আমি পিছ একৰ্ড কৰিছোঁ, গতিকে আমাক আৰু ইমান সময় এইবিলাক ফচাই থোৱা কোনো যুক্তি নাথাকে মোৰ মতে, যিহেতু পিছ একৰ্ড হৈ গৈছে, শান্তি চুক্তি হৈ গৈছে। চৰকাৰে এইটো শুধৰাব লাগিব, অতি সোনকালে সকলো কেছ উইথড্ৰ হ'ব লাগিব। মই এইটো মই আহ্বান জনাম চৰকাৰক, অসম চৰকাৰক আৰু ভাৰত চৰকাৰক। যিহেতু আপোনালোকে মিটিঙতে কৈ থাকে যে আমি ল' এণ্ড অৰ্ডাৰৰ ফালৰ পৰা, ল' এণ্ড অৰ্ডাৰে আমাক আগবঢ়াই লৈ গৈ আছে, সকলো সুবিধা দি আছে। কিন্তু চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা কেনেকুৱা সুবিধা পাইছে আৰু পাবলগীয়া আছেনে, নে কেনেকুৱা ধৰণৰ আশা? হয়, ধন্যবাদ আপোনালোকে সকলো আজি আমাৰ সভাত আপোনালোকে উপস্থিত হোৱাৰ কাৰণে সকলো মিডিয়া পাৰ্চনক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। ত' আজি বিষয়টো আলোচনা হৈছে আমাৰ, যিহেতু আমি থাৰ্ড 3 বছৰ হৈছে আজি MoS accord হোৱা। ত' আজি 3 বছৰীয়া আমি যি গঠন কিবা আজি সভাটো হৈছে। ত' সেই সভাত আমি আলোচনা হৈছে প্ৰথমত আমাৰ সংগঠনৰ যিটো MoS implementation কিমান আগবাঢ়িছে, কিমানলৈকে আমি মানে এতিয়ালৈকে আমি কিমান দফা আমাৰ ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন হৈছে, সেই বিষয় লৈ এটা আলোচনা হৈছে প্ৰথমত। দ্বিতীয়টো হৈছে আমাৰ পলিটিকেল বিষয়, ৰাজনৈতিক সমস্যাবোৰ আমি কিছুমান বিষয়ে আলোচনা কৰিছে। ত' সেইবোৰ বিষয় বিতংভাৱে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ গোটেইখিনি আমাৰ যিবিলাক আমাৰ সংগঠনৰ, কেৰাপ সংগঠনৰ আমাৰ যিহেতু ছটা সংগঠন আছে, ছটা সংগঠনৰ গোটেইখিনি নিজৰ নিজৰ ৱেলফেয়াৰ ছ'চাইটি আছে। এই ৱেলফেয়াৰ ছ'চাইটি গোটেইখিনি সংগঠনৰ মেম্বাৰ্ছবিলাকক আমি কি কৰিলে ভাল হ'ব, আমাৰ ছেল্ফ ৰিলায়েন্সৰ কাৰণে আমি নিজৰ মানে সংস্থাপনৰ দিশত আমি কেনেকৈ আগবঢ়াব লাগে, সেই গোটেইখিনি আমি বিতংভাৱে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ কেৰাপ মেম্বাৰ্ছসকলৰ, ছটা সংগঠনৰ মেম্বাৰ্ছসকলকো আমাৰ সমস্যাখিনি আমি আজি জানিব পৰা হৈছে। আৰু এই সমস্যাখিনি সমাধান কৰাৰ কাৰণে আমি কি ধৰণে আমি পদক্ষেপ ল'ব লাগে, সেই গোটেইভাৱে আমি বিতংভাৱে আমি আজি আলোচনা কৰিছে। এই আজি এদিনীয়া কাৰ্যসূচী, এই কাৰ্যসূচীত আমাৰ যিটো ছটা সংগঠনৰ গোটেইখিনি নেতা আমি আজি ইয়াত লগ হৈ গোট হৈছোঁ। আৰু প্ৰায় আমাৰ মেম্বাৰ্ছ আজি মানে 2000 ওচৰা ওচৰি আমাৰ মেম্বাৰ্ছ আছে, 1926 এতিয়ালৈকে আমাৰ যিটো মানে ভেৰিফিকেশ্যন হোৱা, গোটেইখিনি আমি লগ কৰিব পৰা নাই, কাৰণ আৰ্থিক অৱস্থাৰ অলপমান আমাৰ কিবা বেয়া হোৱাৰ কাৰণে আমি গোটেইখিনি মেম্বাৰ্ছক আমি ট্ৰেন্সপৰ্টেশ্যনৰ কাৰণে সুবিধা দিব নোৱাৰাৰ কাৰণে নিজস্বভাৱে নিজে নিজৰ টকা দি আজি ভাড়া দি আজি নিজে নিজে আজি মিটিঙত উপস্থিত হৈছে। তথাপি আজি আমি আমাৰ যিটো সভাত আমি দেখিছোঁ, বহুত ভালেমান সদস্য আহিছে, নিজস্বভাৱে নিজে খৰচ কৰি পেলাই, নিজৰ পকেটৰ ধন খৰচ কৰি পেলাই আজি ডিফুলৈ আহিছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, কিছুমান বিশ্বনাথ চাৰিআলি আছে, ডিমা হাছাও আছে, আমাৰ ডিফুৰ এৰিয়া আছে, বোকাজান, এই তেনেকুৱা ধৰণৰ বহুতখিনি আমাৰ মেম্বাৰ্ছসকল আহি পৰিছে ইয়াত। তো ইয়াত আপুনি যে সুধিছে আমাৰ ইয়াত এতিয়ালৈকে বৰ্তমান কাৰ যোগেদি আপোনালোকে সহায় পাই আছে বুলি যিটো আপোনালোকে প্ৰশ্ন কৰিছে, এইটো ঠিকে কৰিছে, ধন্যবাদ আপোনালোকে যিটো প্ৰশ্ন কৰাৰ কাৰণে। চ' আমি সেইটো জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমি এতিয়া বৰ্তমানলৈকে আমি একৰ্ড হোৱাৰ পিছত আমি 3 বছৰ হৈ, আপোনালোকে আজি দেখিছে 3 বছৰ আমি আজি সভাত অনুষ্ঠিত কৰিছে। চ' আমাৰ এই সভাত আমি এইটোৱে আপোনালোকক মানে জনাব, মানে গৌৰৱান্বিত অনুভৱ কৰোঁ যে আজি আমি ছটা সংগঠনে একগোট হৈ পেলাই আমি আমাৰ নিজৰ মেম্বাৰ্ছবিলাকক সংস্থাপন, নিজৰ কেছৰ বিষয় লৈ পেলাই আমি মানে বিভিন্ন চিন্তা চৰ্চা কৰি আমি আলোচনা মৰ্মে আজি আমি আগবাঢ়ি গৈ আছোঁ। আমি ভালেমান আমি সংস্থাপন প্ৰায় হৈছে, নোহোৱা নহয়। চ' আমাৰ এতিয়া আমাৰ দেখিছে আপোনালোকে, এতিয়াও, আজিও মই জনাব বিচাৰিছোঁ, আমি ছটা সংগঠন মিলি পেলাই এটা ডাঙৰ এটা ফাৰ্ম এটি অলৰেডি আমি আছে, খোলা হৈছে। তাত পল্ট্ৰি ফাৰ্ম, আমি এগ্ৰিকালচাৰ ক্ষেত্ৰত আমি এই বছৰত আমাৰ 900 প্লাছ বিঘা আমি খেতি, আমি পথাৰ আমি খেতি হাই মাৰিছোঁ আজি এই বছৰ প্ৰথমবাৰৰ বাবে। আৰু এই বছৰত দুটা আমি ট্ৰেক্টৰ পাইছোঁ আমাৰ ADGP special ব্ৰাঞ্চৰ সহায়ত। আৰু গোটেইখিনি কঠীয়াৰ পৰা আদি কৰি, ধানৰ কঠীয়াৰ পৰা আদি কৰি এতিয়া নেমু এতিয়া পুলি এতিয়া আমি বিতৰণ কৰা হ'ব, মুৰ্গী পোৱালি আমি বিতৰণ কৰিব পৰা হৈ আছে। এই গোটেইখিনি সহায় সহযোগিতা আমাৰ আছাম পুলিচ যোগেদি হৈ আছে। আমাৰ ADGP Hiren Nath ছাৰ আৰু আমাৰ SP, Karbi Anglong SP Sanjeev কুমাৰ শইকীয়া ছাৰৰ যোগাযোগত সহায় সহযোগিতাত আমি এতিয়া আগবাঢ়িব পৰা হৈছে। তো আজি তাৰিখলৈকে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা, চিফ মিনিষ্টাৰ ফালৰ পৰা এতিয়ালৈকে আমি এনেকুৱা স্কিম দিছে বুলি এতিয়ালৈকে আমি এতিয়ালৈকে দেখি পোৱা নাই। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সহায় নকৰা নহয়, কৰিছে। আমাৰ ৰিহেবিলিটেশ্যনৰ কাৰণে এটা এটা মেম্বাৰ্চক 50,000কে দিয়া হৈছিলে, কিন্তু সেইটোৰ পৰা 50,000 টকাত কিমান আগবাঢ়িব পাৰিছে, ল'ৰাবিলাকে কিমান খৰচ কৰিব পাৰিছে, সেইটো সঠিকভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। কেলে মানে দুটা কিস্তি দিছে, প্ৰথমত 25,000 আৰু দ্বিতীয়টো 25,000। আৰু আজিকালি 25,000 টকাটো কি দি কাম কৰিব পাৰিম? সেইটোতো আৰু ধাৰ মাৰোঁতে কিবা কৰোঁতে কিজানি শেষ হৈ গ'ল নেকি, ইমান বিতংভাৱে সেইটোতো আমি এতিয়া ক'ব নোৱাৰিম। কিন্তু এতিয়া তাৰ বাদ দি এতিয়ালৈকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সহায় সহযোগিতাটো এতিয়ালৈকে বৰ্তমান পোৱা নাই আৰু পাব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। কেলে মানে CM ছাৰৰ সেইটোৰ ক্ষেত্ৰত আমাক সহায় সহযোগিতা কৰিবৰ কাৰণে তেখেতে পদক্ষেপ লৈ আছে আৰু MoSৰ যোগেদি আমাৰ কিছুমান স্কিম আহিব, সেই স্কিমো আমাক সহায় সহযোগিতা সেইটো দি কিবা এটা পাম বুলি আমি আশা কৰিছোঁ। আৰু আগন্তুক দিনত আমাৰ গোটেইখিনি বিষয়টো আমাৰ অসম চৰকাৰ আৰু কাৰ্বি আংলং চৰকাৰে আমি এইবোৰ ক্ষেত্ৰত আমি চিন্তা চৰ্চা কৰিব বুলি সম্পূৰ্ণ আমাৰ বিশ্বাস। তাৰমানে আপোনাৰ মতে এতিয়া CM, Assam state government আৰু আমাৰ বৰ্তমান কাউন্সিলৰ গভৰ্ণমেণ্ট, এই দুইফালৰ পৰা আপোনালোকে বৰ্তমান ক'ব বিচাৰিছে মানে একো সুবিধা পোৱা নাই, যেনেকে পাব লাগিছিল তেনেকে পোৱা নাই? বৰ্তমানলৈকে ক'ব পাৰিম যে আমাৰ MoSৰ মানে ক্লজ মৰ্মে ইমপ্লিমেণ্টেশ্যন আমাৰ কিছুমান আমাৰ ক্লজ আছে, সেই মৰ্মে আমি one time lump sum amount 4 lakh to 50 কোটি এইটো central government, state government সেইটোতো দিয়া হৈছে, সেইটোতো MoSৰ একৰ্ড মতে হৈছে। আৰু বাকীখিনিতো এতিয়া ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্ট পৰাতো এতিয়া ষ্টাইপেণ্ড দিয়াৰ কথা আছিলে, ষ্টাইপেণ্ড এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু এক মাহৰ ভিতৰত হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছে। 3 মাহৰ পাঁচটা সংগঠন এতিয়া পাবলৈ বাকী আছে। চ' KLNLFটো এতিয়া পাই আছে, পাঁচটা সংগঠন বাকী আছে, সেইটো পাব বুলি এমাহৰ ভিতৰত দিব বুলি এইটো আমাক মানে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, এইটো হ'ব বুলি আশা ৰাখিছোঁ। আৰু বাকী কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰাতো এতিয়া বৰ্তমানলৈকে আমি পোৱা নাই বুলি ক'ব। ৰাজনৈতিক সংস্থাপনৰ বিষয়টো আপোনালোকে চবেই গম পাই আছে। এতিয়া আমি ৰাজনৈতিক সংস্থাপন বুলি ক'বলৈ গ'লেতো এতিয়া বৰ্ড চেয়াৰমেন আমি ছজন, ছটা সংগঠন ছজন বৰ্ড চেয়াৰমেন হৈ আছে। কিন্তু যেনেকা ধৰণৰ প্ৰথমৰ পৰা যিটো একৰ্ড নোহোৱাৰ আগত যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে আমাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ছাৰ আৰু আমাৰ CM ছাৰে, সেইটো মতে এতিয়া আলোচনা কৰি আছোঁ। কিন্তু যোৱাবাৰো এইটো নহ'ল, সংস্থাপন হ'ব লাগিছিলে। এইবাৰ এই MLA election আহি আছে, সেইটো আমি আলোচনা কৰিম, কি হয় নাজানো। আৰু অহা MAC ইলেকশ্যনটো কিজানি আমাৰ 125 MLA যদি হৈ যায়, তেতিয়াহ'লে 44 ছিট হ'ব। নিশ্চয় সেই সময়ত আমাক মানে কিবা এটা সংস্থাপন হ'ব বুলি আমি আশা ৰাখিছোঁ, আশাবাদী। আশাবাদী। হয়। Kathar sir aphan karju kangtung nalo. Karbi Anglong pen angtan district sirkep along Karbi do, ladak Karbi atum aphan kapachingthur aphan nanglitum clause number 3.6 along council keseng aputhak ko-an angdeng si deklo, rat aphan pachiniji ma? Oh, ini ke la, ilitum song throk pen chitok laso accord, peace accord along la MoS 2021 along la dolo, 3.5 lapen 3.6 labang ilitum kadokave Karbi aphan kerap ponji aphan ta kamatha ponsi nelitum song throk pen isi kachitok do, labang ke isi abang 3.5 lo, la haladak kedo Karbi atum anta ST status recognize kalilang, lasi laso abang India government pen nelitum chetoklo, la atum prapjin pen implement po pu. Laso implement aputhak asapso kasiksa abang lalo, ladak Karbi Anglong do Boro atum ta ladak ST Hills laso adimana atum dokok. Lapusi asapso lason technical isi problem dokok pusi la isi apor nangkoklo he. Sitame nelitum pulo isi time bound pen laso labang ta implement nangji pu lapen India government atum kroilo. Tame labang ke nelitum media angno lapen publicly nelitum labang pachini tungte lalo he si. Lapen ke 3.6 along abang ke hadak kedo Karbi atum la arni ke panchayat pen klembomlo he, panchayat lapen la pine MLA atum lapen MP atum klembomlo sitame methang Karbi ta, Karbi atumsi methangsi development akam lapen akaprek kachingthur chingthur akam klemji pu nelitum India government aphan lapen Assam government aphan hala peace talks nelitum demand dunlo. Nelitum songthrok atum chingrumpet pensi ke India lapen Assam government atum kroilo. Lasi la 3.6 mane Karbi Welfare Autonomous Council ke prapjin pen hadak sengpo labang nelitum aphan. Prapjin pen sengpo nelitum aphan kirtan nangle. Parliament along session dolote lake emni phit ke la jongsi emni pulote ke la Article 244 within bracket 2 labang ta implement po la pulote kadokave aphan abang ke kisuman abang ke direct ladak chevan unpo itum central pen. Accha, ke jongsi la aphrang KNLF atum ke not below than autonomous state pu aphrang ke pini sitame to chetokdetlo labang ke. Si laso chetokdet pen aphi nangtum la autonomous state aphuthak abang ke nangtum kachesongdet ke step dengki. No, lake nelitum hala MoS 2021. Laso a-preamble along ta ketok do nelitum 244A laso achesong abang nelitum ingtonte. Lapen nelitum non lahai ponsi nelitum chingvai ponlo, chithi ponlo, lapen mo labang prapjin pen nelitum step deng la autonomous state aphuthak kachi. Pini pen nangtum political matters pusi subject kejong pon do. Lasi non karju kangtung man kena atum ke kedamtang to ani aningkan ke September 9 arni ke BJP march lap. Lasi non BJP tong do kibomi man mon kibang chirni mate belek belek party tong ini. Lake nelitum situation langdetpo. Nelitum BJP dover nangji pu alam ke ave ke. BJP ke nelitum ke BJP along choram ta choram un-e. Ba Congress along ta choram un-e, APHLC along ta choram un-e nelitum ke. Nelitum ke independent. Six organization ke independent. Nelitum isi apor nelitum sitame nelitum time and situation langji. Time and situation jongsi favorable pulote nelitum ke anke mesen step isi te. Thank you all. Chok. Nanglitum monsam lamdon kachetok ningkan kethom pleng-ik etlo di. Pleng-ik etlo. Nanglitum la cadres atum aphan, non nanglitum sarlo atum aphan lo. Nanglitum aphan kopipi avarsai si longlo ma lapen ko-an ning ingsam ma ning ingsamse ma chethan nanglitum. Nelitum abang ke lapulo he mane neli ning ingsam-iklo lapen sar atum ta bang nangchelang-iklo. Pen sorkar pen ahormu sitame sar atum kelong sitame sar atum ta nangmatha-iklo, nelitum ta longdun-ikbomlo, council pen sitame first nangpilo, 25, 25 nangpilo, aro ekbar nangpithulo, 25, 25, 50 nelitum ta cholongdun-iklo. Sorkar 25,000 nangpi-iklo first ke. Ha. Aka pakisti hini si thaik dak ya le he. Anke nelitum angko aphi ta longthu-iklo. Sorkar so ta bang nanglang-iklo, nelitum ta lapusi sar atum kelang pon pensi pini arnisi sitame ili hem neli rit nelitum ta chobochedun-ik longlo. Pen non sitame pusi chobor-idunbomlo. La nanglitum lamdon chetokdet pen pining ante ningkan kethom lo, laso along kopipi lo nanglitum akeduk kesung song keklem pen? Lapulo nelitum ta mane thangnat akeduk kesung ta ave, bang sar atum si nangklempilo. Chelong nangji ahormu sitame nelitum longdun-iklo. Chiklo jon along pen 6000 lapu sabon jangthu apharman sitame sar atum nangmathapon-iklo. Nelitum ta chodengdun-iklo, chodun-ik longlo. La ningkan kethom angbong pen non ningkan kethom choklo, lockdown chetok sitame nelitum thangnat akeduk kesung ta ave, bang sar atum along avelote pu chohangpo, sar atum sitame nangrap-iklo. Nanglitum la cadres atum aphan akerap palong nangpo pen song throk aphan, bang throk aphan board chairman piponlo. Si la board chairman atum ahin pen pusitame nanglitum kosonson akerap longpon-iklo? Nelitum aphan mohet jong ta sar atum ningje-iklo, mane non amat ke nelitum ta longdun-e lang vo, so sitame non si pangrek bop lang pulo. Nelitum aphan non amat ke chairman la pen ahin pen athang alam ave lang nang. Chorolo, nanglitum media butung atum nelitum aphan karju, mate nelitum akeduk kesung nangkarjupon apot nangtum aphan choro parlo. Si nelitum Govt of Assam lapen Govt of India, nelitum peace accord chetokdet pen, ingsamjin ahong chatai vangdet pen, ko-an ma nelitum aphan sorkar atum nelitum aphan kechechak. Halabang nelitum pini an ke, kedamtang 2021 aningkan pen pini 23 an ke, ningkan kethom pini September 4 tarik anlo. Si ningkan thom chok-et pen pini an abang ke nelitum laso angbong mane nelitum kerap kelongpo abang ke nelitum kechengsi Government of India aphan choro nangji lakh 4 tangka nangpilo. Lapen nelitum aphan kene council along Nelitum aphan mo pen pu sister atum kipu ason thakthak si patta hini kisti hini 2500 patta hini nangpilo. La-ansi nelitum non amat chetheklong chot lang. Government ahin pen an abang ke. Lasi non nelitum pini an kadokave kechetong nelitum 800-900 jon amonit do. Puvoiphit sitame pini an tame nelitum ning kangsamse asonsi theklong. Lapen non nelitum kedobom lake ilitum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphansi nelitum kene jasemet pudam ingtung je nelitum aphan ke voreng varsai mate lapen hako kechoklem kechodam methang akeng meng kecharjapji aphan pusi nelitum aphan kadokave nangchechaklo bonsitame kepleng damde saide lang. Apotsi nelitum abang ke jitu hala kechopudam kangtung Karbi Anglong Autonomous Council aphan chopudam kangtung abang ke Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nelitum 1926 a-cadres jitu aning kehang abang ke mate kematha alam abang ke 1000 crore package do, hala abang ke 500 crore abang ke Govt of India atumlo, 500 crores abang ke Government of Assam atumlo, Assam Govt atumlo. Laso angbong pen kopipi ma keklem kedam mate laso abang ke nelitum aphan sar atum nangkethan abang ke kechetok cheng ahut nelitum aphan pini atarik ahut halaso kechetok 2021 aningkan pachini abang ke 1000 special package abang ke nelitum cadres atum aphan kechoklem kechodam lapen methang them rit ala kene longle phelang kave atum saide athe ningkan 25 habit si kedo si hong kevang pulote nelitum hem rit kadokave longle phelang ta kave a-cadres atum si ke-ong. Apotsi laso atangka abang ke okol Karbi Anglong Autonomous Council aphan le kepanong-et lapu ta kali. Apotsi nelitum aphan ta laso angbong abang ke nangpipo ma longpo pusi halaso ta ilitum kechingvai do. Lapen kedamtang sitame ko-an ne song isi pen laso 1000 crore along abang ke 500 crores abang ke 5 crore, 5 crore song throk pen nangpipo pu laso budget pen ita nangpacheselam lo, nangpacheselam na. Lake non council kehahon atumlo mate council charibom atumlo. Apotsi non kedolang mate non kevangjilang abang an arni abang ke nelitum sitame 1926 a-cadres atum abang ke ining oirui asonsi dokoklo pini arni an abang ke. Apotsi nelitum sitame jongsi akenang dokok pulote nelitum ta CEM sir aphan ke mane kechiningri pensi kipulo pini laso media achatai pen nelitum song throk a-cadres atum abang ke epengvet si dolang. Lapen non anta mane kachesong kangton kalilang. Apotsi nelitum ta jongsi nelitum ta non ateng non amang. Apotsi nelitum kene dolang pulote nelitum abang ke labang ke chipaningding un-edet tahai. Mo aphi abang ke politically pen mate ingsamjin atum pen nelitum ta pini dharna sarna sitame nelitum ta ingni nangkok tahai ma central lapen state govt aphan ta nelitum ta pale nangkok tahai pusi nelitum chingvailo lapen non kedobom asorkar atum abang sitame nelitum aphan non pini laso chatai angbong lo. Sitame political rehab alam aputhak ta ma political anghoi alam tame nelitum aphan nangchechaklo halaso ta interim council alam ta nelitum chingvai do, chingsailo, padu ke nelitum aphan nangpadoklip. Lapen non sitame kedamtang MC election ahut ta nelitum asong asar atum alone hangdunlo, chingkidun chethanlo bonsitame laso abang avedetlo, nangpipedetlo. Apotsi non kevangjilang abang ke chiningri abang ke MLA election lapen non nangkelepo lapen MAC election ahut abang ke nelitum aphan ekdom kechiningri pen lo mate nelitum klardak pen alam lo nelitum aphan ta inghoi nangpekpon nangji pusi nelitum song throk a-cadres atum abang nelitum officer atum aphan ta chiningri pilo. Lapen jongsi nelitum aphan nangpekpon thekthek hangjanglo pulote nelitum ta labangso asong pen abang ke nelitum ta chekak nangkokpo pusi mathalo lapen kadokave ta chingvailo, cadres atum an tame lapusonsi ning oi abang ke chepaklang nangkoklo. Tangte la nanglitum song throk leaders atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen board chairman piponlo, pekponlo. Lapen la board chairman kepek pen an sitame nanglitum leaders atum ko-an ale longdunlo? Labangso board chairman alam jongsi chethan dam pulote to, nelitum officers atum bang throk officer aphan abang ke board chairman piponlo. Sitame nelitum labangso board chairman ke ining kangsamjin pen le nelitum kedengpon kali, bonsitame mo aphi nanglangponji bo pusi nelitum bang chemathaponlo. Sitame ko-an ma kachelangpon nangji lake un-e lapen laso board chairman pen ajoine abang ke nelitum 1926 a-cadres abang ke chelangpon-i un-e lapen ale pini abang ke nelitum longji longle pusitame pini arni abang ke chetheklonglelang. Lapen laso a board chairman alanglitum sar atum chethanlo suri ingkoi koi longlo pulo. Sitame nelitum hala vo farm along pini lahai pini sitame nelitum anam nangkoklo, ke la kehon atum aphan lahai ta dorma pi nangkoklo pu. Alanglitum ta nelitum aphan tong nanglangpo ma, hala tong langpo ma. Lason ajatlo. Lapen laso avo no mo pen a farm pini kepangreng pini sitame non amat nelitum aphan state gov lapen central gov lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkipile laso avo lapen pini laso kene a farm kepangreng kalilang. Non amat Assam Police mate Karbi Anglong SP sar pensi mate ADGP sar pensi nelitum aphan non abang nangrapbomlang. Laso ajo. News Desk Report, North East Karbi Live.